pista di Fever na Boneiru a habri, dies di sèptèmber. Outo, bròmer, scooter, go-kart, tur a subi pista pa duna un show pa e públiko. Públiko a gosa i awor kinana pueblo di Boneiru i tur e personanan ku ta gusta hasi Fever na Boneiru tin nan mesun pista pa hasi esaki. Tres. Oké. Pista a habri pone Fever. Ke ta pasa? Dios bendiciona e lugar aki den bo nomber, na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santu. Amen. Manera nos a bisa, esaki ta e prome stap y nos a desvela e borchi tambe, caminda tur hende por tuma nota di e proyecto den su totalidad y como gobierno nos lo sigui traha hunto cu tur hende pa nos realisa e proyecto aki den su totalidad. Ta un momento grandi, historico pa Boneiru. Ta algo mi sa cu tin un hopi grupo, hopi hende cu añasnan largu a bringa pa e momento aki. Y mi por bisa danki na un grupo cu a para su tras, encabesa pa diputado Kroon hunto cu e team di Indebon y tambe otronan cu a sostene e proyecto aki cu awe nos por ta ekinan. Nos a kombersá un rato huntu ku Terence de Jong, ku ta direktor di Indebon, pa e konta nos e proseso ku a enkaminá pa yega na e pista di fibra aki. Terence, konta nos kon e proseso ta pa yega na e pista aki. Bon, na promé lugá danki pa bintikuatro ora ta ei na Boneiru pa kubri e parti históriko pa tin e promé pista na Boneiru. Esaki ta e promé fase kaminda e drift fever di 2600 vierkante meter, anto pa despues sigui fase dos pa bin e pista di kwart mile mes. Anto asina nos sigui ku ful e proyekto, ku ta un proyekto ku lo bai kana un dos aña i un proyekto milionario ku e ta bai trese su frutanan pa Boneiru sigur ku si, ku nan tin 27 aña ku nan ta anteha pa yega na e un pista. Anto awe dies di sèptèmber el a wòrdu habrí. Kon bin awe dies di sèptèmber boso a disidí di e dia aki? Dikon e dia aki? E organisashon di lando di motorcycle di e Harleynan tin 25 aña ta hasi rekorido durante Dia di Boneiru, seis di sèptèmber, kaminda hopi koredónan ta bini di Aruba, Kòrsou, Merka, Sürnam, Hulanda, Bélgika, Canada, anto el a krese bira asina grandi di su di bintisinko aña, anto nos a inkoperá e apertura asina speshalmente nos hermana islanan Aruba i Kòrsou por ta presente na e apertura. Semper e koredornan di Boneiru a partisipá na Kòrsou i Aruba i nos a haña hopi great ku nos por hasi e apertura awe kaminda nos tin nos bishitantenan di hermana isla Kòrsou i Aruba. Pa tei presente y awe bo por wak e fruta con nos tin yen yen akinanan na e sitio na Onima mas o menos un ocho shen pa nuebe shen hende caminda ta algo historico pa Boneiru. Mirando ke pista habia awe y tur e hendenan di brommer, autonan cu ta asina entusiasma pa cu e pista pa bin tren e ta bay ta habri tur dia of den weekend con e ta hinca den otro? Bo tin un programa caba esaki? Sí, sigur ku sí. Nos ta bai habri ele pa nan por train, pasobra un di e motibonan tambe ta pa nan saka nan for di kaya, e muchanan, pa saka nan for di kaya pa nan por train na un lugar safe. Anto no ta solamente pa evento esaki lo wòrdu habrí, pero tambe pa train. E idea ta ku e ta bai habri kuater bia pa siman pa nan por train i souiso tambe pa ora tin Competencia o evento, show cu e lo ta habri tambe y disponibel pa nan. Pueblo di Boneiru ba tende esaki ta hefe di Interbond Terrence de Jong cu a encamina un manera lo bisa ta 27 aña caba nan ta bringando pa un pista esaki ta con solamente fase un cu nan a habri un pista di drift pa asina e motorsport people di Boneiru por haya un pista pa nan por bin train y diverti nan weekend y awor cu nan e fase dos ta bay sigui. Ku ta e pista mes. Ku manera a splika den un pa dos aña e lo mester ta kla kaba. Dus pueblo di Boneiru i muy espeshal Karibe, Aruba, Kòrsou i Boneiru pa prepara boso pasobra muy pronto ta na Boneiru akinan nos mester bin pa kareda di drag. Ami ta Theodor de Jong pa 24 ora huntu ku mi cameraman Mark Espinosa pa prome den notisia.